Şimdi bu ablamız sehpadaki sıcak bardak lekelerini sadece fön makinesi kullanarak çok basit bir şekilde çıkarıyor. Peki efsane mi kestane mi? Deniyoruz. Malzemelerimiz fön makinesi, sadece fön makinesi. Bu lekeler böyle silmeyle falan geçmiyor, görüyorsunuz. Leke kalmaya devam ediyor. Veriyorum ayarı. Vallahi hiç inanmıyordum ama tamamen geçirdi. En ufak bir iz kalmadı. Acaba içimizdeki dertleri de böyle söküp atar mı? Ya ben hiç geçireceğini tahmin etmiyordum ama lekeyi tamamen geçirdi. O nedenle efsane. Deneyin.